Longle phelang alam ke henlo lam ke kethenei. Lasonsi non malom kachethang phlup Krongphli atovar alam ke along Section 2 along puthot lam ke keklangthu. Krongphli atovar Section 2 along longle ahemphu atum aphan longle anam kelongledet ajok hur chodun. Lasonsi pini Matijong niphai 13 arni Sildharampur Hori Taro arong amekar atum non alom tovar Krongphli kevang pen ajok penang an atum longle anam chelongpo pu pen aning arong kachipi lapen akemang ason ason anta do-etlo. Bonta Dokmoka keparlo Hori Taro arong amekar Sira Killingpi atum abang non pu anta longle anam kelongdundedet ajok tovar kaselampo pu ahut chedandundutsi kam paklempon longledetlo. Ko neli pai alongle neli longlelo, isi avelo. Oh, lake, lake, ano. Tangte nanglitum laso office along kachedam ma mondol abang kacharju nanglitum aphan kopilo nangthakdundun ke? Mondol abang thakdun mane, longpo, longpo pu achiklo loksi netum aphan ke nang, netum ta la, atum ta lasi dojoilo, chong-onglo. Anke nangpipo ba laso amok achiklo, November, December, October, November lahai lo. Anke lapusi nangklem vangbomlo. Batai batai achiklo chiklo ta lapusi nangpaibomlo, nangklem nangvangbomlo. Mane nangtum pisi mathalo? Anke netum abang ke ladak kathang office ta chini-ende, ya ta angsong chini-ende, ya ta chini-endelo. Netum abang ke khai khai. Dak neli longle along, neli hem alongsi. Mane, netum abang ke, mane poisa nanglongle tik abang ke nangpaklem longle. Alithe, ali aphrang anta nelitum alongle. Halahai ke netum la angbong ponpe ta nelitum alonglelo. Lake. Halahai ho pon netum longlelo ta long pon. 1 toka ta longle. Aphrang ta longle. Aphrang phrang ta long-ende. Non lason athak kilu kelom apotsi nelitum kelong-ende dat tilo. Lasi non abang ke kilu kelom to non abang ke asap o chinidun apotsi. Chini mane chininelo samen. Kadokave ta long hor apotsi. Nelitum ta longle ke. Aphrang ason athak ke eridun porpelo ladak. Lasi longle ahemphu atum kachiningri ke Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum nanglangpidun ra netum kavedet kedukdet kethekthedet atum aphan nang-ingjinso ra netum kachelong nangji alongle anam nangpalongpidunvek tha lapen longle anam longle tik kam paklem longle nepran sitame chipidetji pusi pachinipon. Lasi nelitum abang ke thangta office akarmo hai ta la-an chini-ende apotsi nelitum abang ke daksi chinghongdinglo. Mane ajo noi phirlo noi sitame kam kevang tangte netum ajo noi phirlo noi netum sarpi buri ta sarpi pite ta son tharlo netum ajo phirlo ta duty chetonlo. Lasi la-an ta nelitum ha kote lason athaksi black topping nangklem pipon-etlo so ta. Nelitum halaso ko-an ke kosto netum chehungdunsi la-an ta keklem longlelo. Hala ke la non black topping hala an ke nangklem-etlo. Halason athaksi klempon-etpo. Sitame nelitum ko-an chepaduk ajo phirlo nelitum nemek jangje, nino jangje, ti pas ke bhu so noi aja noi sitame sarpi buri pen sitame netum ponsi la-an ta netum kechethang longlo. Lasi non an ta nelitum vang te netum chethang longlo. Lasi lason athaksi nelitum kata lasi. Aleng ethe atum aphan sitame nelitum ke ame kinelo jo. Ang chininedetlo sitame, angsong asor kedo atum aphan sitame. La nelitum aphan, mane. Nangli rong ke? Hori Bosti. Hori Bosti. Nanglitum pi apotsi pini ladak so bangso tovar kebonai along chebohong nangkok lo? Ke laso adim ke neli sarpi areng lo, amalik ta neli lo. Apotsi nelitum kathekthe, apotsi kachebohong nanglo. Neli apotsi kathekthe, tik atak ke, nangklem binoi pusi neli ke, kedingje dun-iklo. Nangli longle apatta do ma avelo? Oh. Apatta dolor ta nangli? Alongledetlo. Poisa longle lang. Longle lang. Tangte nangli laso poisa longledet apot ko nangli dak Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kopilo kipuji nangli? Latum nangpidun nangpo. Nanghondun nangpo, nangpidun nangpo, lake. Kelongle tik abang ke council ke nangpapuna, laso ke nangpapuna neli. News report, Karbi Anglong Live.